rawl ul thlacamnak hmun ah Bawipa nih lam a ka on ve i rawl ul thlacam ah ka phan. Ni 40 rawl ulnak ka va phan ve. Khan ni 40 rawl ulnak ka va phan ah khan Korea pastor pa nih khan a zohkhenhmi si i biahalnak khi tuah a si pathum an kan hal. Pathum an kan hal. Ka va phanh hlan ah kha biahalnak a tuah lai timi ka rak thei cia lo. Rak thei cia lo. Kei cu Korea pawl kha ni 40 an ul ca thluachuah an co timi zong kha ka thei i zeiruang dah thluachuah an co timi kha ka thei lo. Ni 40 ulmi paoh nih thluachuah co lai tiah ka ruah cang caah kha thluachuah co duh ah ni 40 ka va ul duhmi cu si. A za a lampi pakhat hmanh ka thei lo. Ka va kal ni 40 ulnak ka va phanh tikah cun Korea pa nih bia pathum ah ka hal cang. Ka hal cang. Pakhatnak, zeiruang ah dah ni 40 rawl na ulh duh ti si. Chim awk ka thei ti lo. A chim awk ka ka lung chungah khan a duhmi kha tam tuk cang i pakhat lawng ṭial kha thiam ti lo. A duhmi kha tam tuk cang pakhat lawng ṭial thiam ti lo. Cu tikah kha a duhmi vialte ka vun khawmh tikah khan Kawlram thluachuah co ding ah ti khin ka lak. A khep dih ding in mu a zate kha a burpin. Zeirong ah na nih samlo ul na duh tiah Kawlram thluachuah co ding ah ka ti. Korea pa, Korea pa nih no a ti ko. No a ti. Zeirong ah ka ti, pakhat te na chim lai ti si. Kei nih pakhat te ka chim ko cu ta ka ti. Si lo, Kawlrampi thluachuah co ding timi cu a tam tuk, na fiang lo, pakhat te na chim lai. Zeitin ka chim lai ka ti ah, nih upama timi mu tahchunhnak. Kawlram ah ka kir tikah Khrihfabu member 500 ngei ka duh ti bantuk silole biakinn Khrihfabu pakhat dirh ka duh silole fapa ngeih ka duh na ti lai ti si. Kha lio kan kan nu le kei kha kan i um ka si, fapa kan nei lo, fanu zong kan nei lo, fa kan nei lo. Fapa ngeih ka duh, fanu ngeih ka duh, silole Kawlram ah kir te Khrihfabu member 500 si ka duh na ti lai ti. Ka duh lo ka ti. A ka chim pa pakhat ka duh bak lo, ka duh lo ka ti. Fapa ngeih ka duh zong ka duh lo, fanu ngeih zong ka duh lo, Kawlram member 500 ngeih zong ka duh lo. Kawlram pi thlen ding ah no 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 ti hoi. Kei nih thaizing rawk ul le te hin ka lu ka kong cu ka lu ka meh di cu, ka porhlaw tuk mi hi ka ti. Lu me kha porhlaw tang dora ka ruah cu mu ka meh di cu. Pastor pa ka na hmu lo maw ka lu hi ka ti. Zeidah ti, Kawlram pi thlen ding ah phungki bantuk ka meh na hmu lo maw? Ani a chuak tuk Korea pa kha. Nang cu ti a kau pin na tho sawsawh i pakhat hmanh na tei ai lo a ti. Cucu pakhat nak ka sung cang, pakhat nak ka sung cang. Pahnihnak a ka hal hoi kha a si ah na tinhmi na chim kho ti lo caah hin mu ni 40 chung Bible ca a hram thong dong tiang ka rel lai na ti lai ti si. Bible ca ka rel bal fawn lo i a ruah ka thei ti lo. Bible ca cu voi kha ma hram thong dong tiang ka rel bal lo e. Hna khat hna nih ka rel hmanh ah khin ka cei tuk e. Curuangah a hram thong dong tiang rel ding cu a fawi lo. Ni 40 te chungah Bible ca hram thong dong tiang rel ding ka ruat a si kho lo i kha kha a si kho lai lo e ka ti. Ani na rel lo cun rawl mi santlai lo, na kiar hau ti si hoi ce. Zeitin si poah sile ka rel ko lai ta ka ti. Cu biakhiah le biakam si loin cohlan sawsawh si. Thawkhan me Kawlram ah do aye timi he lo ko cu mu, do aye te va thi ko seh ti bantuk khi mu. Kan au mi cu do aye sinain va thi ko seh kan ti bantuk khi mu. Cohlan so ka cohlan. Pahnihnak, pathumnak kha rawl na ulmi hi ni 40 ulmi Korea a thimi 10,000 an phan cang ti si. Korea ni 40 rawl a thimi 10,000 hlen phan cang. Culawngah na thi kho. Culawng na thi si ahcun keimah nih ul law kan ti lo, ahohmanh nih ul law nin ti lo, nangmah te naa thim tiah min na thut lai ti si. Ka ṭih ning cu, ka ṭih ning cu. Rawl ul le thi timi kha ka rak thei bal lo, thluachuah timi lawng ka rak theih. Korea pawl rawl ul le thluachuah an co timi lawng ka thei, a thimi ka thei lo, 10,000 an thimi ka thei lo. Cu bak ah 10,000 na thi na thin, keimah tein kaa thim tiah min na thut lai ti si, ka thut ngam ti lo. Ka thut ngam ti lo. Ka rak pemhmi kha a tlawm tuk caah khan thluachuah kha a foinak lawnglawng ka duh i a harnak lei an chimmi paoh khan ka duh ti lo. Kaa harh tuk cang. Kan nu cu ka pawng a dir i ka thut lai maw tiah ka hal kha. Keimah nih khiah ding kha kan nu ka khiahter cang. Minung hi thluachuah cu kan duh tuk nain thluachuah a rat tikah khin bia kan khiak kho ti lo. Midang an khiahter lengmang. Kan nu kha ka thut lai maw tiah ka hal. Kan nu nih nangmah nawl ta ti, nangmah nih thu nak ding ka thut lai, thu hlah nak ding ka thut lai lo ti cang. Zeidah ka ṭih? Thih kha ka ṭih tuk. Kan nu nih ṭha tein ruat law na duh lo le kan kir ko lai ta a ti. Ka rak pemmi a tlawm tuk caah ka ṭih tuk ko nain a ka capomi si lai tiah ka ruah i ka thut. A ka ṭhimi si lai tiah ka ruah i ka thut. Ka thut i rawl cu ka ul cang. Nikhatnak nikhatnak cu a za a za pah ko rawl ul kha a za pah ko a har lem lo. Nihnihnak a vun har cang. Eh hi tluk ma har. Ni hnih hmanh ah hi tluk har ni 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 som cu ka thi ko lai tiah chimmi pe hman ko hi ra cang. Ni thumnak cu hi hi a kiak dengmang hi hi a kiak dengmang ka tai kiak dengmang ka phei a fak di ka lu a fak di ka thi lai timi lawng te ra ka thaw ka chuah khin a pit cang lai kha a pit cang lai kha timi lawng te ra cang. Ni thumnak cu Cu lio bak ah khan rawl ulnak thla zong tlang cu mi tlang ah cun kanmah cu tang ah kan um i a cung kha pumhnak bantuk hi bantuk pumhnak hi um. Cu kan ka va kal i ka cei tuk i kan ka va it. Kawl holh le liang ne timi khi mu. Ka va i Philippine pastor pa a ra i Burma, Burma, Burma a ti. Zeiruang nan it rawl ulmi it phung si lo na tha thu a tha thumi rawl ul hlah u. A ka sik ciammam i kha. Catluk lungdong lio a ka simi pa Bawipa rak thlahmi cu a mak taktak. A mui kha zoh hen chin dai lo. Pastor lo ti lo. Are Laimi cu are ti bak kha a si ko. Are a ka tongh ko e. Ka tho i ka kir lai ti bang ka ruah cang. Hi bantuk Philippine pastor he cun ka ul ti bal lai lo. Thlarau mi a ti a ti keimah si ding bera ko hi a mui he ka ti kha. Bawipa nih a thlah hnawhmi paohpaoh kha ka duh lomi lawngte ka duh lomi lawngte keimah duh ning ka bawhmi pakhat hmanh ra ti lo keimah bawhmi pakhat hmanh ra ti lo ka duh lomi lawngte kha ra ka va tum i kan nu kha ka chimh eh ka palh kan nu kha um ti lo a tlung cang ni hra hnu ah ni 40 ul ve ding na rat ding si a kal cang keimah lawng ka si ka va tum i khua ka ruahmi cu hi Philippine pastor pa hi keimah a rak ka simi bawipa nih kir seh tiah a ti caah a rak thlahmi si tiah ka ruah cang keimah duhnak in ka merh ka merh i zanlei tiang ka hnek chih i cu Philippine pastor pa nih Burma mi thathu pa Kawl mi nan tha thu tuk zeicah nan i rawl ummi i phung a timi vialte ka ruah ṭhan i Cu pa a ka ti hnu ah zanlei sang khua ka ruahmi vialte hi cu ruahnak ṭha pakhat hmanh um ti lo. Philippine pawl an chia tuk, pastor pa chia tuk, hi pastor bantuk hna ka pastor rian an pekmi hi a sullam lo, va kial sal a ṭha, an phuah ding in ka tai lai. Kha pastor pa tai ding te hna ka rak chuak, ka tial te lai, ka tai te lai. Ka ruah zanlei suimilam pariat a vun phanh khan cun Zeidah hi tlang cungah ni 40 le ka thi sin ka ruak hi kan an ka vui lai i Hriangpi khua phan ti lai lo, Laitlang phan ti lai lo, ka innchungkhar kan i tong ti lai lo, buti ka ei kho ti lai lo. Buti rim bak ka theih ko. Philippine ah buti um lomi kha cu ka von ruah cang buti rim bak ka rak chok ti mu. Buti amak taktak. Satan a fim ning hi Laitlang buti rim khi Philippine tlangcung tiang a phorh khawh. Capo nan ruah lai mu. Capo nan a phorh ko. Buti khan zei dah oh a si tak keimah ten zei bia dah ka khiah ka ngol lai i Kawlram ka phanh tikah ka ul te lai pakhatnak pahnihnak ka thi zong ah Philippine ah ka thi an Philippine an ka phum lai Philippine ah thluachuah co sual lai Kawlram ah an ka phum Kawlram ah thluachuah co te seh cun Kawlram ah ka va thi te lai pahnihnak pathumnak Bawipa ka nawl te ka pa na theih ko kha mu Philippine ah ka thi an Philippine thluachuah an co lai Kawlram ah co lai cun Kawlram ah ka inn ka ul te ka thi te thluachuah co te seh cu ruangah rak ka ngaithiam ko mu tiah ka chim lai ka ti pathum Zan pakua ni thumnak zan pakua Bawipa a lungtling seh khuk ṭha ten ka bil ciammam mi tin thla ka cam. Ka thlacam cu lio i aa dawh ning hi cu lenglei cun aa dawh taktak. Ngaihthiam colh ding mi hmun bak ah lenglei in bawi nih rak ka zoh sel cu kan ngaihthiam va tlung ti ding khin ka ka pa ka vun ti i na theih ko kha ti bantuk mu tu cu ti hin tin tin na sia chin yak pe lo tuk i kawlram ah ka vun ti la ka ti cu thiang thlarau ṭhawnnak a rami khi ka rak pemh bal lo caah khan thiang thlarau ṭhawnnak rak ra si lai cu ka lei kha keimah duhning kal loin amah ten bia chim ka pa ka thi a thi ko ning ka kir lai lo a ti Cucu ka pa ka thi a thi ko ka kir lai lo a vun ti khan a re ka ti thla ka cam ti lo. Ka hmet tein a re kha ka rak thiam tuk ve cu. Laitlang lei khan Hakha khan are are kan rak ti lengmang caah khan are si si ti ka thei lo nain are ka ti ka mi ka ho dah ka chimter ka pong ka ho hmanh chim lo cu bantuk bia ka chim cu hna hnok ka ti ka it kaa hngilh manh cang. Ni thumnak zan kaa hngilh i ni lili nak zing nazi pakhat minute 15 Bawipa na ka chawnh cang. Bawipa na ka chawnh cang. Curuangah tu lio ah kan Laimi tampi nih Bawipa chawnh le chawnh lo hi tu hi kan buai na ngai. Bawipa nih a ka chawnh a timi phu an um i Bawipa nih a kan chawnh lo a timi phu kan um i a kan chawnh lo timi phu kha keimah tlangcung rawl ka ul hlan i ka kal ning kha si. A hman bak mun in si, a chawn bak hna lo. Chawn bak hna lo. Cun a kan chawn lo timi kha 100% ka ṭhauh khan chawn bak hna lo. A ka chawn timi kha tlangcung keimah bantuk in a lungdong mi hna kha chawnh hna. Nan lung an dongh lo caan chawnh hna lai lo timi ka chim duhmi si lo mu. A caan a phan lo tinak. Bawipa na chawnh rih lomi nih khan a kan chawnh lo an ti lengmang ko lai i a chawnh cang nih a ka chawn an ti lengmang ko lai kha a ka chawnh bak ko. A ka chawnhmi cu Bawipa nih na ka chawn seh law zeidah ka duh si tin pa u na ei cang ma na ti hal ma rawl na ulmi cu na tha ba maw keimah nih kan zohkhenh lai maw ti khi ka duh. Minung nih kan duhmi Bawipa tiang khi on nem bik hmang seh law kan lungtlin ding ten kan hman seh law ka fa na ba maw na chungah rawl ka chiah lai mu ti bantuk tiang khi ka duh ka timi ani silon vanram ok ti bang a ka chawnh cang. A aw kha a than ning hi a mak. Vanram aw ti bang nak aw kha thang. Sinain catluk aw thangmi kha ṭihnak pakhat hmanh ngei loin ka lung chungah khin a nem tuk in ka lak. Ka duh tukmi aw ah cang. Zei a ti? Na pum hi vawlei in kan ser timi hi na zum maw ti si. Cucu Korea pastor ban Bible ca ka rel mi nih thum chung kha Genesis angan pakhat ka rel i ka dih kho lo cu. Vawlei in a ser timi ah khan ka lungdong ko cu. Te ka tu siangngakchia vialte cu vawlei in ser timi kan zum lo cu. Hrin ṭhan ka co ko nan Bawipa nih vawlei in a ka ser timi hi te ka tu ka kai chung vialte ka zum lo. Ka zum lo. Hi cu a rak ṭialtu pa nih a ṭial sawhmi si lai. Cucu Genesis ngan pakhat kha ka rel i ka di i vawlei in a ser ti pawl khan ka lungdong cang. Ah, hi hi ka rel khat khan si lengmang lai. Ka vai vuan lai. Vawlei in ka ser timi na zum maw ti si. Leh ding ka si. Ka lung chungah ka fim ning cu zeitindah ka leh lai timi ka ruah ah khan ka zum ka ti ahcun ziah na kir duh ak ti lai. Rawl ka ulmi kha mu kir kaa tim dong cu mu. Ka zum ka ti sin ziah na kir duh a ka ti lai i leh awk thei lo. Ka zum lo ka tin ziah na rat a ka ti hoi lai. Zeitindah ka leh lai ka vun ti lo ka ka nih khan ka zum ka pa tiah ti. Ka zum ka pa ti a ka ti hoi. Zei ti na zum a si ahcun ti thaizing ka pali ah tho law tlang cungah va it. Aw ka pa siseh. Cu ka ti bak in ka mit kha vuk tiah ong i ihkhun cungah ka si ko. Khakha ka mang ma si ka tak timi kha ni ni ah keimah hmanh ka thleidang kho lo. Ni ni ah zumtu tampi cu Bawipa nih mang a chawnh hna i khuachia an ti. Mang kha zum hlah u an ti. A tak in an chawnh lawng zum u law an ti. Tak chawnh kan bawi kan baw hawi ah kan chawnh hawi lo. Cutikah kan vai vuanpi. Thaizing ka pali ah tlangcung ka va kai. Pali bak ka thang ka va kai ko. Keimah ka ruahnak ahcun Baibal ca kha ka rel lo nain thawngṭha an chimmi vialte midang ta kaa bochanmi kha Elijah kha Bawipa nih tlang cungah kai law te va kai tlang cungah khan lung he mei he ra i ving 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 te rak zuang i Elijah kha lung he mei he ra hnuah Bawipa nih a chawnh i ti kha si kei zong kha lung he mei he ra lai ah ka chawnh lai te ka ruah ve cang tlang cung ka bawh ko lung he mei he thli he ra lai si ko Elijah bantuk khan ralṭhatnak in ṭih lo bang ka bawh ve. Zingka palin ka bawh i panga tiang ka bawh i a ra lo zei hmanh. Lung zong ra lo, mei zong ra lo, thli zong ra lo. Khan cun ra, oh, ka mang pei si ko hi. Bawipa nih ka chawnh ka timi hi a si tung lo. Elijah bantuk ah ka chawnh tung lo. Lung he zong ra lo, mei he zong ra lo, thli he zong ra lo, zeihmanh um lo hi ta. Ka ti, kha siseh ka kir lai tiah ka ti ka tho. Ka tho i ka dir i ka vun dir cangka in lenglei in ra lo in chunglei in a ra. Chunglei in a ra. Voi tampi hi lenglei rat kan bawh i chunglei in a ra. Voi tampi chunglei in rat kan bawh i lenglei in a ra. A let in a ra lang ko cu. Chunglei in a ra i kei kha lenglei ka bawh cang caah khan chunglei in a ra i zia na kir hnik Bawipa thangṭhat ta hen ti na ra. Eh ka ti ka chung Bawipa thangṭhat ta hen. Eh Asile ka ti ka kut ka thler ka vun thangṭhat tunai kan thangṭhat bantuk te khan tunai kan thangṭhat mi he khan a pungsan cu aa lo na a chung le belte cu zeitindah um ti ka thei lo i ka vun thliar i Cule Philippine i hla ka thiammi cu atu lio ah Lai holh in kan leh ma leh lo dik. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. Philippines mirang holh kan sak ca mu. Kuro ma daba masi. Kuro ke tu tu thi nai tu masi ti hla bak kha keimah ten ka thok. A cu cu Bawipa nih ka thim biak mi ka thok ti thei lo na khan ka thok. Ka thok i thawra ka la dai sha pui to le ma tui Ku Roma te ba kha kha hla fung te kha a toi taktak cu mu a toi tak toi tak tu lio ah praise worship an sak tikah kha a toi tete kan sak mi khi voi tampi Bawipa na kan peh tar i kan peh tikah mi cheukhat an peh hom ti lo an cei tuk cang hla pakhat te an peh lengmang peh lengmang ka ke zong fak di ka phei zong fak di hi hla hruaitu pa a thia va thi ko seh sio le phiuh hna seh mu hla hruaitu pa kan ruah Thlarau pa nih khan a peh kan ruah si lo. Thiang Thlarau nih a pehmi kha kan hmu kho ti lo. Cu tikah kei kha kha ka sakmi kha fungkhat te ka sakmi kha a vai peh lengmang ka thei ti lo. A vai peh lengmang zei hla dah peh lo ka men hlak sa ka sak ka sak ka sak ka sak i nazi pa ka sak dong ka thei lo i a donghnak ah cun mei ceu ka hmuh cang. Ka mit ka chin cu mu mit chin bang mei ceu ka hmuh cang. Mei a ceu ning cu a ceu taktak. Eh atu hi pe Elijah bantuk a ra cang lai hi. Elijah mei he ra timi kha atu pe ra cang hi ceu cang si ko. Ka hnga a ceu nain a aw thawng zong ka thei lo, thli zong ra lo, lung zong ra lo, thli chia zong hrang lung zong cheh lo tikah ziah mei cu ceu fawn tung thli zong ra fawn lo, mei ceu ra fawn lo. Zeitin a si hnga hi mei ceu hi ka mit au ning le zoh ning le ka mit a cawng hnga maw? Aw ka bantuk kha. A ceu tuk cang ka mit a cawng hnga maw timi ka thinphang. I cucaah cun ka mit hna caw sual le a thli ten ka ti, a thli ten ka ti. Thli teng ka vun zoh cu ka vun au cu ni a chuak. Ni bi khi si mei ceu si lo. Ni bak kha ka hmai lei bak na ra kha zeitin ah ni chuah lei ka hoi khawh. Aho na ni chia lo ka hoi ter. Khatla ka cam ka ni tlak lei zong hoi kho si ko cu mu. Thlang lei zong hoi kho si ko. Hoi ko ka hmai bak ah ni chuah lei bak ah hoi ni bak kha ka me ka mai a ceu ni ceu mi kha Bawipa nih mei ceu na ka au tiah ka ruah cang. Eh ni pe ceu cang hi zinglei panga in zinglei pasarih hlei tiang ka va dir cang. Praise the Lord. Nai pahnih ka dir man cang. Cu hnu ah cun ni ceu ka hmui tanglei ka vun zoh cu tatan timi khi Lai holh zei ti kha chuncha chuncha ka hmuh ase ka hmai ah Bawipa nih chuncha chia ko hi ka vun zoh cu chuncha cu ka hnap khat su ka hnap hi khi tiang khi aa thlai cu hi can bak aa thlai cu kal pahnih cu ka hnap aa thlai lang cu ni a ceu i chuncha bak aa cang cu. Minung hnap in chuncha ser khomi va kawl u. Nan hnap khi chuncha ser tuah u. Minung sermi mu. Chuncha ala chuncha bak pe si ka vun ti cu. Anu a ce ka hnap pe si ko hi ka ti hoi ka hnap cu ka hnit kha. Ka hnap hi ka hin hi tiang he a thlai. Kha kha atu atu hnu ka vun pemmi cu atu lio ah sinus a ngeimi pawl mu. Nge theih theih ka zaw ka ngeimi vialte khi theih ka zaw ka ngeimi vialte khi ca nan rel zongah nan thluak ca lut ti lai lo. Cu hnu ah nan hnar a pit lengmang lai, nan lu a fak lengmang lai, nan mit khat in a sen lengmang lai kha kha keimah ka ngeihmi cu si. Theih ka zaw ka kha a damter dih ko cu. Cucu ka vun dih hnu ah Baibal ca ka vun kau cu a fian khawh ning hi hmasa bik Baibal ka rel si ko. Nilinak zing in ka rel. Nihin tiang ka ngol rih lo. Kum 30 le kum hnih tang ka ngol rih lo. Hi theihkan na zaw ka vialte kha ka rak ngeih hmanh ka thei lomi kha kan hnap a pitmi vialte Bawipa a chuahter dih, a ka kholh piak dih. Cu ni cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in kal timi kha ka ton nain ka pemh lo. Ka pemh lo bu tein ka ton lengmang, ka ton lengmang, ka ton lengmang i nifatin te ka vun ton tikah atu cu ka pemhmi kha a ṭhang, ka nun a ṭhang.